I curry on tUltach ar bon todáis go mbeadh canúint Uladh le feiceáil agus le sonraí agus go mbeadh ardan ag daoine le í a scríb. Ach sin ráite ní raibh muid géirí go mbeadh ahan cineal litreúón agus ahan cineal rud an tús bégan dún bheith cinnte go raibh ahan rud an leite ag an méid is mó daoine, so bégan dún caidiúnú éigean a dhéanamh, caidiúnú alta is stoithe ar an muid. Bhíonn sianta dulaí an bheith corram, so that is going to an blas ceart de Chúige Uladh ach ag an am céirna go bhfuil sé caidiúnithe go leor, go bhfuil sé inúsaiste aber a scoilna go dtí le na micléon na PC leo agus go dtí le fa eiseamlar a ghlacu de sin. Ar ná dinar bíonn Gaeltacht a scríb agus daoine a ro a Gaeilge acu beidir in san scríbnacht bhí méid a bhád níos sáilúpaí lá fa siúd agus thug méid rion nó réimsin níos mó de leaganathe a bheith stíonn sin. Ach amantí fuairmid alt agus beidir go mbeadh trí leagan éagsla an, so bégan dúin caidiúnú éigean a dhéanamh. Níl sam an ruahan duna omlan sasa leis an caidiúnú rinmid ach rinmid ar níhil ní raibh muid géirí daoine a chur ó gáras agus cineal caidiúnú, barrta caidiúnú dhéanamh ach sin mar a bhí rudaí.